Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Sigohlom lé geutanyoe leubeh jiôh tameuhaba, mari sama-sama lé geutanyoe tabaca sigoe troh surah Al-Fatihah. Taniet pahala yang pertama kepada Allahyarham Abon di Seulimum, kemudian kepada ureuëng chik geutanyoe nyang ka awai geuwoe bak Allah, dan kepada kerabat, sahabat, keluarga geutanyoe nyang ka leubeh awai geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Terima kasih. Mudah-mudahan Fatihah nyang geutanyoe baca beupeutrok pahala pada Allahyarham Abon, dan Abon beupeuteumpat bak teumpat layak, yaitu syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله الذي قوله الدرة لا يمكن أن تشترى من الأموال بالكثرة. فالقرآن الكريم فيه هداية الغرة وعزة وفرة لمن كان يرجو الله والآخرة. وصلاته تعالى وسلامه على سيدنا محمد ذي خصال عطرة وأسوة باهرة وعلى آله وصحبه البررة. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أما بعد. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelum kita melangkah lebih jauh, bak lôn rasa hana bahasa nyang pantas ulôn tuan narit. Hana bahasa ataupun kalimat nyang pantas ulôn tuan nukilkan selain memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah yang telah menjadikan makhluk yang namanya manusia di dalam satu bentuk yang amat indah dan sempurna. Sesuai dengan firman-Nya, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Lôn, neukheun lé Allah, ka lheueh Lôn peujeuet makhluk yang namanya manusia di dalam satu bentuk yang amat indah dan dalam satu bentuk yang sangat sempurna. Sehingga secara kontras dan jelas kita sebagai manusia dapat membedakan mana makhluk yang dinamakan dengan manusia dan mana makhluk yang dinamakan bukan dengan manusia. Dalam hal nyoe nakeuh rahmat dan nikmatnya Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe hamba, sehingga kita sebagai hamba pantas dan sangat wajar mengucapkan alhamdulillah. Selanjutnya, salawat bertangkaikan salam saban sabe lé geutanyoe tameulakée bak Allah beugeupeutroh kepada sidroe tokoh dunia yang telah merubah pola pikir manusia yang klasik menjadi intelektual. Beliau merupakan moto dan semboyan dan slogan daripada cinta dan kasih sayangnya kepada umat dan daripada cinta dan kasih sayangnya kepada fakir miskin, sekaligus daripada cinta dan kasih sayangnya kepada yatim piatu. Dialah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak malam nyoe, sama-sama lé geutanyoe hadir keunoe. Padé-padé uroe nyang ka u likot lé geutanyoe tameureuôh reuah. Rela lé geutanyoe korban harta, rela lé geutanyoe korban teunaga, rela lé geutanyoe korban pikiran demi mencita-citakan, membuktikan bahwa cinta geutanyoe kepada Rasulullah dan mengharap syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun malam nyoe lé geutanyoe tahadir keunoe, taduek lam embun, rela lé geutanyoe takosongkan rumoh, rela lé geutanyoe takeubah sinetron nyang tiep malam tanonton nyang memang ata nyan hanjeuet takeubah meusimalam, karena geutanyoe cinta kepada Rasulullah dan mengharap syafaat daripada Rasulullah. Sinetron bahkan sinteuk jeuet tanonton bak YouTube teuma, han tanonton malam nyoe. Selanjutnya, salawat bertangkaikan salam sabe-sabe lé geutanyoe tameulakée bak Allah beugeupeutrok kepada al dan sahabat beliau yang seiring bahu dan seayu langkah dalam menegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Selanjutnya, salawat ma'as salam kita persembahkan kepada tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin serta ulama-ulama yang muktabar. Takzim dan takrim ulôn tuan kepada yang mulia gurée-gurée ulôn tuan nyang na di gampông nyoe, pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian, pada abun, abi, abia, abati, abaya, walid, walidi, seluruh pimpinan balai dan pimpinan dayah nyang na di gampông nyoe ataupun nyang na di sekitar nyoe. Selanjutnya, takzim penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Mukim di kemukiman nyoe. Terus, takzim penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik beserta Bapak Sekdes, seluruh perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na lam gampông nyoe ataupun nyang na di sekitar nyoe. Selanjutnya, takzim kemuliaan ulôn tuan kepada Teungku Imum. Walau gaji 1 juta sibuleuen, tetapi seumangat gobnyan hana geupiôh. Luar biasa. Ilôn mi jadi meunoe Maghrib sika leumoh lôn. Tapi lôn deungoe Teungku Imum peugah haba, i teuma seumangat. Luar biasa Teungku Imum droe. Nyan bék neupeucat-peucat. Mang gaji sagai Pak Geuchik neupeuék. Ha. Dah, nyang rhah ék mak geutanyoe Teungku Imum, nyang rhah ék yah geutanyoe Teungku Imum, nyang dit gaji Teungku Imum. Ha, mai bana beugét man. Kemudian, takzim penghormatan ulôn tuan dan ucapan terima kasih ulôn tuan kepada para pemuda dan pemudinya nyang lôn yakin dan hakul yakin bahwa pemuda gampông nyoe cukup kompak, cukup bersatu, sehingga meurumpok keuadaan nyang lagée nyoe rupa, panggong nyang cukup indah, keuadaan nyang cukup nyaman, itu semua berkat persatuan dan kesatuan para pemuda dan pemudi gampông nyoe. Karena i geutanyoe ureuëng Aceh, leubeh-leubeh ureuëng Sigli keunoe Pidie Jaya. Nyan meunyoe bak peugét mulod, nyan talo daerah gob. Kamoe di Aceh Rayeuk, Teungku, Banda Aceh, hana lagée mulod lagée Pidie inoe hana. Di kamoe ideh ka teuna kana kuah beulangöng saboh. Bu punjot, ha, bu punjot nyan mi bulukat, i punjot. Ha, lagée keurucut nyan, kamoe Seulimeum ideh, meunyoe hana bu punjot nyan, hana sah lagée khanduri maulud. Meunyoe hana kuah beulangöng, lagée han sah khanduri maulid. Ha, tapi meunyoe inoe Pidie, eungkot leumpung eungkot na. Trok bak Tirom na. Nah, lagée bunoe bak kamoe bak rumoh panitia pajoh khanduri, trok bak Eungkôt Meureuloh teupanggang na. Kamoe ideh hana. Nyang hana manok, hana sie kuah beulangöng, nyan hana khanduri berarti. Sinoe dari sie, sie tiek na, sie manok na. Lagée Teungku Imum peugah tanyoe. Jauh-jauh hari lé geutanyoe ka tapeulara manok, manok gampông. Lôn kalon bunoe hana manok potong. Watée neukhanduri mi na manok potong. Nyan peuduek meulasah manok potong kan. Ha, bak nyan manok gampông that mah. Ha, nyang keu teungku ka laén. Ha, meunyo keu teungku cit meusengaja, sie tiek, sie manok. Nyan kan manok-manok gura-gura, kan manok keunong taeun. Kan manok keunong corona, cit manok memang manok cit keubah. Nyan hana geupeuleueh lé, sibuleuen teuk keuneuk mulod, nyan hana geupeuleueh lé manok. Geuikat bék pajoh ék gob. Ha, meunan mi. Alhamdulillah. Memang keu teungku cit meunan ku. Kamoe rab tiep malam mulod, tiep malam meujak dakwah. Ha, ilôn han leuet pajoh sie lé mi. Takot kolesterol. Mandum nyan peureulée tapeugah lé geutanyoe mandum usaha aneuk muda. Seupakat, seumangat. Bahkan meunyo gampông gob dua malam ipeuduek dakwah, i geutanyoe lhée malam tameulomba-lomba. Nyang bék pakat seumbahyang. Keu aneuk muda inoe, aneuk muda hana tupat. Na meunan. Phon-phon that peuduek dakwah keu Abu Lahab. Abu Lahab. Watée mi'reuet Nabi, Abu Lahab hai patéh diundang ureuëng mandum. Ha, diundang lé Abu Lahab bak saboh lapangan peuduek dakwah. Nyang han patéh phon keu Abu Lahab. Itu nyang meunan cit ureuëng nyoe, peuduek dakwah panitia. Panitia phon hana seumayang. Ya, meuteue kan sinoe mi. Nya, lôn bék peugah eunteuk sinoe, takuot dekat tan seudeukah. Ya, mi. Nyan berarti meunyoe na panitia-panitia dakwah, óh lheueh dakwah suboh singoh phon hana seumayang, cuco Abu Lahab. Pih ka hinoe mi. Eunteuk ka hai biwoe lé lôn. Kami. Kemudian, takzim penghormatan lôn tuan kepada kaum mak, kaum ayah nyang ka troh neulangkah keunoe. Guna dan tujuan geutanyoe sama-sama tapeurayeuk ureuëng nyang ka lheueh geupeurayeuk lé Allah, ureuëng ka lheueh geupeurayeuk lé malaikat, taagungkan ureuëng nyang ka lheueh geuagungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan mi taduek siat di sinoe. Tadeungoe sipatah dua kata nyang jiteubiet daripada babah ulôn tuan. Tameulakée bak Allah. Beugeupeujeuet narit nyang jiteubiet daripada babah ulôn tuan. Kalimat demi kalimat nyang jiteubiet daripada rukung ulôn tuan. Beumasin, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat, beujeuet keu peunawa. Andai kata malam beujeuet keu ibarat ija limbot, andai kata ujeuen beujeuet keu ibarat payong, manfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami sebahagian daripada orang-orang yang mau mendengar perkataan yang benar, terus merealisasi perkataan yang benar di dalam kehidupan sehari-hari. Mi meutuwah, ayah lôn nyang meubahagia, sama-sama lé geutanyoe tameulakée bak Allah, beugeupeujeuet geutanyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang tem deungoe dakwah, keu ureuëng-ureuëng nyang tem deungoe ceuramah. Apabila lam dakwah nyan, lam ceuramah nyan, na bahasa ataupun kalimat nyang jeuet keu naseuhat, sigoe teuk tameulakée bak Allah, beugeupeujeuet geutanyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang tem amal naseuhat tersebut dalam kehidupan siuroe-uroe. Mak, mi, ayah, ureuëng syik lôn banmandum, penghormatan ulôn tuan keupada panitia dakwah, dan terima kasih ulôn tuan ka geupeucaya ulôn tuan untuk dong keu ureuëng droeneuh barang 15 minét ataupun siteungoh jeuem ataupun sijeuem lah mi paleng treb. Kan jeuet mi kan? Padum jeuem na beuraba mi? Ah, sampai poh 3. Biasa malam poh padum eh? Poh 4. Lôn peugah. Ha, mi akan lôn cuba lôn bahas, Pak Geuchik, seumampu ulôn tuan, dan mi meunoe. Lôn tanyong ilée, walaupun ka geubaca pantun bunoe, ka lheueh peugah lé Pak Geuchik, ka lheueh peugah lé Teungku Imum. Lôn tanyong cit keu puah até lôn. Meunyoe lôn gohlom lôn baca doa meuseulaweuet, ék neuwoe? Ah? Han. Teuh cong neuh. Ka bék lé mi. Ék neuwoe. Meunyoe neuwoe that geulanteue nyan jeuet. Nyang bereh, nyang bereh ibu. Ataupun meunyoe neuwoe beuceuret nyan jeuet. Malem ku hana apa. Ha, keuramat kutan na ci neuwoe sidroe ceuret pun han. Tapi dengan syarat meunurot lôn bajée baitik ngon rujak. Kami. Ucapan lôn lakée meuáh pada panitia, bapak geuchik dan kaum mak dan kaum ayah, seandai jih dakwah lôn eunteuk hana sesuai lagée nafsu ureuëng droeneuh, heuet ureuëng droeneuh beumeulucu, beulagu, lôn hana lucu lagée ureuëng droeneuh harab, lôn hana kumeulagu lagée ureuëng droeneuh harab. Tinan bak geuchik lôn lakée meuáh. Tinan para panitia lôn lakée meuáh. Lôn jak keudeh Seulimeum, lôn keubah aneuëk miet tideh bak balée. Lôn beudôh dari Seulimeum lôn jak keunoe, hana maksud lôn jak hibur ureuëng droe deungon lucu lôn, hana maksud lôn jak hibur ureuëng droeneuh deungon meulagu. Niet dari Seulimeum lôn jak keunoe, lôn keubah balée hana lôn seumeubeuet malam nyoe. Teuingat, malam nyoe adalah pengajian akbar di gampông ureuëng droeneuh, nyang seumeubeuet lôn, nyang deungoe beuet ureuëng droeneuh. Mudah-mudahan geutanyoe nyang taduek siat tinoe sijeuem ataupun sijeuem siteungoh eunteuk beuna nilai pahala, beuna nilai ibadah bak Allah Subhanahu wa Taala, lagée Pak Teungku Imum peugah tanyoe, sehingga dakwah geutanyoe nyoe geuridha lé Allah Taala dan meurumpok syafaat teungoh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keujeuet meunan mi? Nyoe ka awai lôn peugah ho, hana lucu, hana lagu eunteuk meuteue. Ha, hana woe mi kan? Sabai kamoe meunoe, kamoe pendakwah, hayut meucit meudakwah inoe di Pidie ku. Hayut, sabai peugah siteungoh jeuem dak peugah haba hana lucu, kai woe ureuëng. Lôn mi meunyoe neuwoe, neuwoe aju malam nyoe, hana peue-peue. Hana masalah, meunyoe balek laén teuwoe, iheu, oh, hon jaan, ilôn hana mi, neuwoe aju. Man meunyoe neuwoe dak jeuet bak geuchik, bak masyarakat tanyoe, meunyoe neuwoe bék sidroe-droe, beumeusigoe aju neuwoe. Atai lôn hana peungaroh, sijeuem dua jeuem peugah haba hana peungaroh, nyang teureukah sama cit keujeuet eunteuk. Nyoe bak geuchik kan? Hana peungaroh. Ngon neuwoe ureuëng droeneuh sama. Ha, makanya leubeh awai neuwoe leubeh paih, ilôn awai trok udeh Seulimeum. Meunyoe neuwoe mi meusigoe aju neuwoe. Man mi adak jeuet, bék rugoe lagée yoh panggong ka lagak geupeugét, nyan nang kaca-kaca. Ya, hana kira kaca meunoe ceureumen nyan. Nyan mi, nyoe panggong ka lagak, nyang peugét panggong ureuëng gampông lôn. Bék lé mi. Nyoe nan turi lôn lé. Sabab meunoe mi hana taturi, sayang teuh. Keunan, maksud jih ka hék tapeugah haba dua jeuem meuturi tan. Bék lé mi hantom neukalon bak TV. Kiban, peue neukheun? Hana TV rumoh, ha? Hana ubi panggong ho tu jih. Ah, bak YouTube mi nan tan kalon. Nah, bak TikTok hana cit. Boh bunoe Teungku, adak teukeudi na boh pat peurumpok deungoe ceuramah tu. Meuseu nyang ceuramah Teungku Syukurullah lewat bak TikTok, tapeulewat nyoe, siam tapeulewat. Tusok peugah haba, tapeulewat. Pengajian Abiya Jeunieb, tapeulewat. Giliran sitok bagi dua, nyan keu rami nonton. Mi kan? Bék dawa, nyoe bukon. Nyoe ureuëng agam hana, ureuëng agam wah na main TikTok. Wah chip tok kan na main, tiga go. Nah, mah hana upeue cit. Neumain aju bang, hana masalah. Ata hana habéh péng lom. Ya, mang geupeugah mantong lé ulama geutanyoe, main chip nyan hareuem. Oh, ka lheueh geupeugah lé nyan, meunyoe lôn hai wah bah masalah chip nyan bak geuchik. Hai dak bahai. Habéh tutu, habéh pulsa-pulsa teuh, awak lagée thot cit. Meujan bak geuchik, masyarakat na nyang gampông watée lôn jak, geukheun meunoe, "Teungku, teuk neupeugah masalah chip bacut." Nyang kheun bak geuchik. Nyang geuduek bak geuchik rak noe. Rak noe keu imeum. Ha, bak geuchik, bak geuchik. "Teungku neupeugah masalah chip teuk bacut." Gét lôn peugah. Sah lé keu imeum. Bak geuchik, "Teungku, neupeugah masalah chip teuk bacut." Lôn tanyong ka na padit droe ureuëng peugah, lôn tanyong bak Teungku Imum. "Mantong main chip, Teungku Imum?" "Nyan bak geuchik na roh main chip cit, Teungku." Tanyong bak geuchik, bak geuchik tho main. "Teungku Imum, nyang hana chip bak lôn lakée." Na nyang geuchik Teungku aneuk uroe nyoe na teurutang ngon péng gampông 120 juta gara-gara geumain chip geuchik Teungku. Nyoe, baik nyoe keu peugah masalah lôn hanjeuet main chip kon. Nyoe bang, meunyoe neumain, neumain aju. Hana meurusan, hana habéh péng lôn. Main aju. Uroe nyoe bak geuchik, le that masalah, masalah ideh untuk KUA, watée takalon cre ngon peurumoh, peue cit, cre lakoe ngon peurumoh, gara-gara bak main chip. 2 malam, poh 4 malam tabi. Ya, mi lôn peugah lôn peuturi droe bacut. Ya, kadang thon oh meurumpok keudè-keudè Trienggadeng teuk, keudè Meureudu. Meuhôi, nan lôn tuan lagée geuhôi lé Teungku protokol bunoe, Teungku Kamaruzzaman. Maka seubahagian ureuëng bak geuchik watée geudeungoe nan Teungku Kamaruzzaman nyan, watée geuduek nyang teupeue makna Kamaruzzaman, pasti ureuëng jih raya panyang, ganteng, boh idong bancong, putéh lom. Nyoe mi. Karena makna Kamaruzzaman bulan purnama. Mata neukalon kan hi ureuëng seumeudab. Hi mi kan? Ha, man ureuëng peugah bak geuchik mamé. Nyan ramé ureuëng peugah. Dan alhamdulillah mi Gampông ulôn tuan, Desa Masjid Tuha Utu, Kecamatan Pidie, Kabupaten Pidie. Lôn ureuëng asli Pidie. Nyang kheun-kheun lé awak Aceh Rayeuk Pidie Kriet, nyang keu lôn. Nyang keu lôn. Abah lôn cit asli Pidie. Lôn meukawen ngon peurumoh phon di Gampông Bintang Hu, Kecamatan Batée, Kabupaten Pidie. Dan peurumoh keudua lôn di Gampông Rabo, Kecamatan Seulimum, Aceh Besar. Lôn dua boh peurumoh mi. Kalon-kalon lagée nyoe. Mam nyang sinoe na reuncana tamah, silahkan. Nomor HP lakée bak geuchik tu. Kiban, jeuet mi nyang keulhée. Han tem. Mangat jeuet keu peurumoh teungku. Ma, wak droeneuh, beu nyang meuna titel S. Mangat that jeuet teungku. Ah, kan? Memang raseuki teungku hana meudum, tapi dum, insya Allah. Mi peurumoh lôn nyang phon ka geuwoe bak Allah, meuninggai. Meunyoe keudua hana teujeuet cit, mi, meunyoe mantong peurumoh phon tam-tam hana teujeuet. Bék na peugah lakoe droeneuh seutia, seutia that. Pakon seutia, ka hana meukawen dua, keu han meukawen, han teujeuet. Nyoe, han patéh tanyong, ci meutaba, malam nyoe aju tem. Mi ayah ureuëng chik lôn banmandum, alhamdulillah, lôn na lôn beuet siat di dayah Rul Fata Seulimum Aceh Besar, pimpinan dayah Abun di Seulimum almarhum, jinoe pimpinan dayah Rul Fata Seulimum Aceh Besar, aneuëk beuliau, yaitu kamoe Teungku Akhan. Seandai jih lé ureuëng droeneuh na neudeungoe, pimpinan dayah Seulimum uroe nyoe kon Teungku Akhan ataupun aneuëk beuliau daripada almarhum Abun, berarti nyan hoaks, kon. Mi, ayah ureuëng chik lôn banmandum, siat lôn lakée idhin bak ureuëng droeneuh, lôn peumeuáh, enteuk apabila na bahasa ataupun kalimat nyang jeuet keu sakét até ureuëng droeneuh, lôn tuan lakée meuáh mi, mungkin geutanyoe ka beda bahasa bacut, agak gasa bak lôn peugah, teupéh ureuëng droe, sinan lôn lakée meuáh. Dan apabila na bahasa ataupun kalimat nyang jeuet keu iéleumé, nyan maunah Allah keupada geutanyoe dan peutunyok daripada gurée ulôn tuan. Mi ayah, ureuëng chik lôn banmandum, mudah-mudahan peue nyang mantong geutanyoe peugah enteuk beujeuet keu manfaat dan meurumpok geutanyoe malam nyoe adalah na nilai ibadah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin muslimin sidang jamaah pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, oleh Allah Subhanahu wa taala, sampoe uroe nyoe, sampoe detik nyoe, mantong neucurahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada geutanyoe hamba. Walau terkadang kita sebagai hamba selalu membalas nikmat yang diberikan oleh Allah dengan maksiat kepada Allah. Nikmat Allah Taala hana pre-pre tiep uroe tiep saat geujok keu geutanyoe. Bah pih terkadang sabe-sabe tabalah nikmat nyan deungon maksiat, bukan deungon syukur. Allah neubri harta keupada geutanyoe. Deungon harta nyan kadang lé tamaksiat keu Allah. Allah neubri nikmat rezeki, péng keupada geutanyoe, ngon péng nyan tamaksiat keu Allah. Allah neubri jabatan keupada geutanyoe. Naudzubillah, deungon jabatan nyan lé geutanyoe tamaksiat keupada Allah. Teutapi nikmat Allah Taala keupada geutanyoe sabe-sabe. Allah geubri nikmat keupada geutanyoe aneuëk, keuturonan. Deungon seubab keuturonan nyan, lé geutanyoe tamaksiat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Óh uroe nyoe mi, terkadang watée takalon, óh taingat geusurah lé teungku bak balée-balée beuet. Aneuëk nyoe terkadang jeuet keu bala bagi geutanyoe. Aneuëk nyoe terkadang jeuet ipeusabab geutanyoe tamong neuraka. Alhamdulillah, kadang geutanyoe aneuëk uroe nyoe ka tameukawen 10 thon, 20 thon gohlom na aneuëk. Alhamdulillah, terkadang. Maka lé geutanyoe kadang gohlom nyang gohlom na aneuëk miet bék susah neuh. Le that uroe nyoe nyang nang na aneuëk miet tu. Tapi, jeuet keu seubab kadang ngon aneuëk miet nyan lé geutanyoe tatamong neuraka. Lagée Pak Geuchik tanyoe peugah. Lalée aneuëk geutanyoe deungon HP. Nyan soe ék kira aneuëk geutanyoe lalée ngon HP nyan? Lôn jak u likot tanyoe Pak Geuchik. Aneuëk miet rata-rata HP bak jaroe sapo-sapo teungoh meu'en game keudroe. Han patéh aci neujak, han jiseuhat maté meu'en. Na saboh teumpat teungku. Watée lôn dakwah geuék sambutan Pak Geuchik. Teungoh Pak Geuchik geupeugah masalah bék pakai HP, aneuëk geuai likot ideh teungoh nonton HP sama-sama ngon nyoe. Ha, itu nyang peugah, itanyoe teungku kadang tapeugah meunan cit. Itanyoe bék pakai HP, bék lalée HP, HP nyan jipeurusak mata aneuëk tanyoe, HP nyan jipeurusak moral aneuëk tanyoe. Gobnyan sideh i rumoh aneuëk geuh, watée aneuëk ka imoh HP cit geujok. Hai cobaan nyang bagi geutanyoe. Maka hadirin muslimin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nikmat Allah Taala tiep uroe sabe-sabe geubri keupada geutanyoe. Walau geutanyoe tamaksiet, tapi nikmat sabe tarasa. Teukadang watée takalon, maken hana jamaah, maken hana seumayang, ureuëng maken le lagot. Ci neukalon bak keudè tu. Teungoh azan Maghrib, teungoh na ureuëng meubloe. Na nyang ikheun bak jih, "Itu bang, pakon hana seumayang?" "Pane ureuëng meubloe langganan, kutimbang langganan ilôn." Sama-sama langganan, tan seumayang, ureuëng meukat tan seumayang. Ureuëng uroe nyoe han geurumpok jak beuet inoe bak meulasah, pakon lalée geumeukat. Maken hana jak beuet, maken le lagot. Ijih tanyoe nyang tak beuet sabe, taseumayang jamaah sabe, hana lagot-lagot. Bukan berarti Allah Taala han ék geuh tanyoe. Bisa jadi mereka itu geupeulurong lé Allah Taala. Bahkan Teungku, salah saboh nikmat Allah Taala terbesar keupada geutanyoe, geubri udeb di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, geupeulahé geutanyoe di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Nyan nikmat terbesar Allah Taala bagi geutanyoe, geupeulahé keunoe. Karena jeuet lam iéleumé Allah Taala, dari lam kandong geutanyoe gugur, meuninggai di lam kandungan, ataupun lheueh lahé meuninggai teuh. Tapi, geutanyoe 'an uroe nyoe mantong tameuudeb, kon gara-gara lé geutanyoe seuring tarah jaroe, seuring tarah gaki watée taéh sehingga corona hana ijak bak geutanyoe. Uroe nyoe lé geutanyoe mantong udeb cupo, kon gara-gara lé geutanyoe hebat, setiap watée tanyoe sakét ka tajép ubat. Kon nyan. Teutapi geutanyoe mantong uroe nyoe cupo, geutanyoe mantong tameuudeb malam nyoe, Allah Taala geuneuk bri keuseumpatan bagi geutanyoe agar menjadikan diri kita lebih baik dari masa lalu. Nyan mi. Na muphom lôn peugah? Ha. Kemudian Allah Taala lheueh geupeuudeb tanyoe sinoe donya, Allah Taala geutanggong rezeki pada geutanyoe. Sehingga dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana nyang meulata-lata di ateueh peurmukaan bumoe nyoe keucuali ka lheueh geutanggong raseuki lé Allah Taala. Tanyoe geupeulahé keunoe donya, nyan raseuki ka geujok lé Allah Taala. Walau mi, droeneuh hana neukeureuja, raseuki madhmun teutap geujok keupada geutanyoe. Seukeudar keubutuhan nyang geubi keupada geutanyoe. Cuma terkadang lé geutanyoe salah mengartikan. Ha, lôn Teungku meunyoe hana kupajoh, meunyoe hana kumita, peue kupajoh? Walaupun raseuki tanyoe na nyang meunan, deungon ta-useuha baru na raseuki. Nyang namun, Allah Taala seulama geutanyoe mantong nyawöng lam tuboh, Allah Taala teutap geubri raseuki keupada geutanyoe, walau han jeuet tapajoh lé ngon babah. Keumudian lheueh geutanggong raseuki geutanyoe lé Allah Taala, keumudian Allah Taala geupeugét geutanyoe manusia seubagai makhluk paleng sempurna. Sehingga dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Hana Lôn ciptakan, Lôn ka lheueh Lôn peujeuet makhluk nyang namanya manusia dalam satu bentuk yang indah dan sempurna." Allah Taala ka geupeugét geutanyoe makhluk seubagai manusia paleng sempurna. Allah na geupeujeuet malaikat. Allah na geuciptakan malaikat, bak di malaikat geujok akal tok, hana geujok nafsu. Sehingga para malaikat meunyoe geupeurintah sujud, nyan sujud sabe-sabe. Ka droeneuh malaikat sujud 700 thon, nyan ban 700 thon sujud. Karena malaikat hana nafsu. Droe malaikat buet uroe rukuk seulama 1000 thon nyang geurukuk. Meunyoe hana geuyue beudôh lé Allah Taala, sabe-sabe geurukuk malaikat nyan. Dan juga Allah Taala na geupeujeuet makhluk nyang nama jih binatang. Binatang geubi nafsu, nafsu tok, teutapi hana geubi akal. Sehingga bak binatang hana wajéb seumbahyang. Binatang nyang meucewek bak binéh-binéh jalan, nyan hana peue-peue. Ijak u peukan hana ipakèk luweue, ijak u peukan hana ipakèk bajèe, binatang nyan hana peue-peue. Ijih hana itôb aurat, pun hana peue-peue. Pakon? Karena bak binatang nyan hana wajéb ibadat. Teutapi geutanyoe manusia geupeujeuet lé Allah Taala lheueh geubi akal, geubi nafsu. Sehingga geupeugah, apabila lé geutanyoe takeudepankan akal, makna jih tatem ibadat sabe-sabe keu Allah, nyan ngon malaikat rayeuk deurajat geutanyoe. Teutapi seubaliknya, apabila lé geutanyoe takeudepankan nafsu, makna jih lé geutanyoe han tatem ibadat, Sabé-sabé tamaksiet keu Allah Taala. Nyan ngon meulatang mi leubeh reundah geutanyoe manusia. Na muphom mi? Droeneuh mi hana neupakék jilbab, neuduek ikeue rumoh. Lewat ureuëng agam nyang sah neumeunikah ngon droeneuh. Nyan droeneuh meudosa. Nyan watée nyan lé geutanyoe ngon meulatang mi leubeh gét binatang. Na muphom mi nyan? Na deungoe lé mantong? Jeuet lagée nyan lôn peugah haba? Ha? Ha, neupreh siat. Mi, geutanyoe nyang sabé-sabé tamaksiet keu Allah. Nyan geutanyoe ngon binatang nyan brok geutanyoe. Adapun lheueh geupeujeuet geutanyoe sebagai makhluk nyang paleng sempurna, Allah Taala geupeujeuet geutanyoe khalifah sinoe di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Nyan nyang taseubut bunoe mi, ayah lôn, ureuëng syik lôn banmandum, adalah nikmat Allah Taala nyang cukup rayeuk geubi keupada geutanyoe. Tapi mi, na dua boh nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat rezeki, leubeh rayeuk daripada nikmat kehidupan, leubeh rayeuk daripada nikmat keturunan, dan lain sebagainya. Na neuteupeue mi dua boh nikmat nyan? Halo? Mantong udeb? Na dua boh nikmat leubeh rayeuk daripada nikmat rezeki, leubeh rayeuk daripada nikmat udeb, leubeh rayeuk daripada nikmat harta, keturunan, dan lain sebagainya. Na neuteupeue mi dua boh nikmat nyan peue? Hah? Na aneuk beuet mi? Na neupajoh bu jak keunoe mi? Lagée ada teumayang bak manyét ko? Hai mi, na neuteupeue dua boh nikmat nyan? Neuseuôt laju bi hadiah. Peue nikmat? Nikmat teupeue? Dua boh nikmat leubeh rayeuk daripada nikmat bunoe taseubut. Peue nikmat? Neuseuôt laju na peue, hana ipoh nyan jih. Nikmat? Nikmat iman dan nikmat Islam. Ureuëng agam peugah. Droeneuh kiban na sama ngon ureuëng agam? Sama? Ha. Leubeh rayeuk daripada nikmat iman dan nikmat Islam. Leubeh rayeuk daripada syurga dan neuraka. Leubeh rayeuk daripada bumoe nyoe. Leubeh rayeuk daripada langét. Yaitu nikmat lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan nikmat menjadi umat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman dan Islam tidak pernah ada kalau tidak diciptakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surga dan neraka tidak pernah ada kalau tidak diciptakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtu aflah. Seandai jih kon gara-gara gata, hai Muhammad. Seandai jih kon gara-gara gata. Seandai jih kon gara-gara gata, hai Muhammad. Lhée goe geuulang lé Allah Taala lam hadis kudusi. Lamma khalaqtu aflah. Sungguh hana lôn ciptakan lat batat, kayée batée, trok bak cangguek purée dan geutanyoe manusia. Hana geupeujeuet. Maka mi meutuah, ayah lôn nyang mubahgia, sangat-sangat wajar, sangat-sangat pantas oleh kita merayakan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patôt lé geutanyoe taseunang até, patôt lé geutanyoe tameubangga até karena lé geutanyoe, karena lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjadi umat daripada Rasulullah. Man Teungku kon hana dali, ya, kon hana hadis, ya, kon hana ayat nyang memang untuk membuktikan khanuri Maulid. Mi, droeneuh cinta, bukai lé. Neupeugét khanuri Maulud pakon, mi? Eh? Nyan biet parah. Nyang ka kujak dakwah buleuen thon nyoe, nyang keuh linoe nyang ku parah. Watée tatanyong peureuseh gata tanyong bak tembok. Hai mi. Pakon? Pakon lé geutanyoe tapeugét peringatan lahé Rasulullah? Karena cinta tanyoe kepada Rasulullah, karena taharap syafaat pada Rasulullah. Meunyoe nyan harapan geutanyoe, meunyoe gara-gara cinta geutanyoe pada Rasulullah sehingga tapeurayeuk uroe lahé gobnyan, takheunduri, tasimanok, taseudekah keu yatim. Meunyoe nyan gara-gara, na peureulée bukti tanyoe? Na peureulée dalil? Hana. Droeneuh mi cinta neuh keu lakoe. Keu lé lakoe, teuh dali droeneuh cinta keu lakoe, peue bukti cinta droeneuh keu lakoe? Na tu'oh peugah. Meusti tanyong lé lakoe, "Hai dek, hai mai, pakiban lôn galak droeneuh keu lôn, pakiban galak droeneuh keu lôn? Nyang pat galak keu lôn?" Tanoh jaweueb mi. Ha, tapeugah bak idong, idong pesek. Tapeugah ganteng, hana ganteng-ganteng that cit lakoe tanyoe. Tapi cinta demikian, hana peureulée dali. Pakon lé geutanyoe hana butuh dali di saat geutanyoe cinta pada Rasulullah? Karena Rasulullah mi watée geucinta geutanyoe hana pakai syarat. Kaya meunan mi? Rasulullah cinta kepada geutanyoe hana pakai syarat. Oh, Rasulullah beucinta keu umat, beu ureuëng Meukah, beu ureuëng Madinah, beu ureuëng gampông sagoe nyoe, hana. Rasulullah cinta keu umat gobnyan walau hana pernah geukalon, walau lé gobnyan hana pernah meurumpok ngon geutanyoe, tapi Rasulullah tetap cinta kepada geutanyoe. Dan dalam Al-Quran neupeugah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih, fa bidzalika falyafrahu." Katakan olehmu, hai Muhammad, "Bi fadlillah," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatih," dengan sebab rahmat Allah Taala. Para mufassirin menafsirkan ayat itu, "Bi fadlillah," dengan karunia Allah Taala, dengan sebab ilmu, dengan sebab Al-Quran. "Wa bi rahmatih," dengan sebab lahé Rasulullah. "Fa bidzalika falyafrahu," maka dengan demikian bersenang-senanglah mereka itu. Tameuseunang-seunang lé geutanyoe, tabergembira. Dengan sebab lahé Rasulullah, geutanyoe seunang. Sehingga lé geutanyoe setiap buleuen Maulid, tapeugét khanduri Maulid beuraya-raya, takulah bu. Surah lagée Teungku Imum peugah, sanyoe lagée Pak Geuchik peugah, taikat manok. Hana péng tamutang lé geutanyoe, takhanduri Maulid Nabi, taharab na meurumpok syafaat bak Rasulullah. Pakon lé geutanyoe tameuseunang-seunang ngon lahé Nabi? "Fa bidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Lahé Rasulullah adalah seugét-gét nikmat daripada nikmat-nikmat nyang ka lheueh takumpolkan lé geutanyoe, nikmat harta, nikmat jabatan, itu lebih baik nikmat lahé Rasulullah daripada nikmat harta dan lain sebagainya. Man Teungku keu soe nyang geubri syafaat? Ya. Mi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam han geubri syafaat keu ureuëng-ureuëng nyang memang gobnyan tinggai seumbahyang. Meunoe makna, lam hadis Nabi geupeugah, ureuëng-ureuëng nyang hana seumbahyang bék diharab pahala bak lôn singoh. Ureuëng-ureuëng nyang hana seumbahyang bék diharab syafaat singoh bak lôn. Jiôh that bantuan lôn keupada mereka-mereka nyang han tem seumbahyang, bang. Seumbahyang nyang pokok bagi geutanyoe, bang. Beureudosa sidroe ayah apabila aneuëk 7 thon hana geupeurunoe cara seumbahyang. Beureudosa sidroe ayah apabila ka trok 10 thon aneuëk hana geupoh gara-gara hana seumbahyang. Uroe nyoe mi, neuakui ataupun tidak, neusadari ataupun tidak, geutanyoe cukup le alasan-alasan sehingga lé geutanyoe hana tem seumbahyang. Terkadang lé geutanyoe ngon teungku tajak bak masjid tapiôh, tapiôh tok, taseumbahyang hana tem, cuma tatoh nyeuk tok. Rusak. Alasan macam-macam. Alasan sibok sabe. Alasan dilôn diglé. Bebe raya tan malée. Ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Bebe raya tan malée. Ka jeuet keu ma tan seumbahyang. Paki abu. Lom, ya? Alasan dilôn meuhé, alasan lôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu nek tan seumbahyang, bebe raya tan malée, jeuet keu pak nek tan seumbahyang, paki abu. Ladôm lalée ngon aneuëk, ladôm malam-malam poh reuteuek, ladôm dilôn si anteuk, dang na pangkat beuôt teuk. Ka jeuet cit ubena hareuta nyang takeubah lam donya. Padum na nyang tapuwoe, tapasoe sajan gata, padum na nyang tapuwoe, tapasoe sajan gata, ka lalée, ka malée. Alasan tinggai seumbahyang, प्यार की कश्ती में है, Rore ki kasti me, pabana re shor shor me, gali ham shor shor me, gagan sedu. Jeuet lagu nyan mi? Jeuet? Ham lagu pri ban jeuet. Macam alasan sabab ngon aneuk lé geutanyoe hana teumpok seumayang. Hai cupo pakon hana seumayang. Alah, hai teungku kiban kuseumayang malam ku ék aneuk iek-iek lam ulée ku itu. Iek aneuk lam ulée itu. Meuyah nyang panyang silang hana trok bak ulée iek. Nyan mi kan? Ha, alasan lé geutanyoe macam-macam. Alasan hana soe jaga reuteuek, alasan lé geutanyoe nyoe rinong cit cukôp mangat. Na ya ureueng inong gak seumula, nyan watée gak tumpah seumula, hana geuseumayang cit. Biasa mi sinoe na teutumpah-tumpah seumula mi. Na? Padum siuroe? Padum? Hom, hana cok péng. Padum siuroe? 50 ribée. 100. Oh, sama lagée daerah lôn cit bak cit. Ah, breuh mai aju. Ungkoh seumula ni ék-ék tayo. Mi kan? Ha, padum uroe nyoe 8 ribée sikilo, ah. 8 ribée pineung nyang murah. Ha, maka jih koh pineung pula keumiri, keumiri meuhai. Teungoh teuh meuhai keumiri, koh, meuhai pineung, koh keumiri, pula pineung. Ureueng nyoe meunan, teuh musém botring, pula botring. Ha, teuh ka musém keumiro, pula keumiro. Buka mi. 100 ribée siuroe na tumpah seumula. Nyan luho tan asa hana, meugreb-meugreb tiga tan. Hai cupo. Neuseumayang. Barakheun. Ha, ilôn hana kuba lukôm. Kan na lukôm lôn. Lôn hanjeuet kuseumayang lukôm gob, hampah. Ya, lagée aneuk miet hanjeuet beuet Quran droe, beuet Quran gob. Caleg, ramé caleg nyang hanjeuet beuet Quran gob. Caleg-caleg uroe nyoe dum hanjeuet beuet. Kan nyang siang hireuen tanyoe meunoe mi caleg di Aceh. Caleg di Aceh kan wajéb beujeuet Quran, na itéh Quran. Ka geuteupeue droe geuh. Ya, peukheun hanjeuet baca Quran dan na tes Quran itu. Keupeue gak ikot? Na nyang caleg payah tes Iqra. Banda Aceh, DPRA. Nya, mambek peugah peue partai malée teuh. Nyan ka ingat keu partai, malée keu partai. Hanjeuet baca Quran. Leubuet jok Iqra. Nyan Iqra pih reuloh salah. Ba Iqra nun. Ha, nun teubaré na, nun teubaré na. Hai teungku nyan ba kan nun. Oh nyoe. Ha, mak, ayah, ureueng chik lôn banmandum. Nyan tanyoe bak taseumula tarukuk dari poh 8 sampai poh 12. Kiban mi cara seumula inoe nyoe rukuk. Kan ya? Meunoe kan? Kadang meunoe. Kiban? Ha, kan tarukuk. Dari poh 8 tarukuk sampai poh 12. Pakon? Sabab teuingat, na 100 ribée nyang teuteupue. Giliran watée lé geutanyoe watée poh 12, poh 12 tapiôh, nyan kon untuk seumayang apa jong peunaku. Daripada ka seumayang geutanyoe. Nyan hana si deungon geuseumula geumupat. Na mi keu? Balek nyoe, nyoe na roh peserta seumula. Na lam kawan nyoe. Na, ara hi, muka blang mandum pun na. Oke. Ah, binéh blang tinggai. Mungkin hana taseumula. Nyan mi, nyan teungoh geuseumula, teungoh geumupat. Nyan pane na cupo bedah jih. Nyang baroesa khanduri bak gob na, geupuwoe boh manok gohlom teucroh geupuwoe. Ukot peuruek akai geuh. Nyang keuh nyan, nyan na lapan keuh sapo-sapo na ceurita. Geumupat, maka jih mi padé lheueh hanjeuet geubuet lawét nyoe. Watée tapeumula padé teungoh meuseue ujeuen, meunan lheueh seumula, meunan piôh ujeuen geuh. Katan itho lam blang, gagal panen. Peue man, awak seumula ureueng mupat dum. Nyang peureulée peugah mi, le ureueng seumula, ka le ureueng seumula, na ureueng nyang seumula lam gampông-gampông, seumayang han geureumpok, meuluho tan, asa hana, an meugreb jih hana. Alasan kuto. Mi, lôn peugah bak droeneuh, 100 ribée gaji droeneuh neutueng upah bak seumula. Ha ék itôb saboh rakaat seumayang luhô droeneuh. Na muphom mi? Bang, sineuk paak nyang neureumpok watée neumita eungkôt i laôt. Ha ék itôb saboh rakaat seumayang luhô droeneuh. Na muphom mi? Lhée gaténg padé gaji droeneuh bak na tueng upah keu meukoh. Tinggai Jumat, ha ék itôb Jumat geutanyoe nyan, bang. Maka mi ayah ureueng chik lôn bandum neuseumbahyang. Bék taharab syafaat daripada Rasulullah meunyoe geutanyoe han tatem seumbahyang. Kemudian mi, barô lom meurumpok syafaat bak Rasulullah, geutanyoe le tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Droeneuh mi teungoh neumagun, neumeuseulaweuet. Sallallahu wasallama. Teungoh neumagun. Teungoh neusiram bungong. Ya Nabi, salam alaika. Meunan. Bèk tanyoe teungoh tayôn aneuk meunan cit. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nyang ka meuaneuk, yah-yah aneuk, teungoh. Nyan tanyoe hana. Waktu tamasya di Binaria, pulang-pulang ku berbadan dua. Lagi, lain, lain, lain. Ibarat, meunan lah kira-kira. Hanya dia, dia, dia. Peue mak droe ka pungo. Oh, rayeuk aneuk meukaji lagèe nyan. Tameuseulaweuet mi keu aneuk. Sira-sira tamagun, sira-sira taseumiram bungong, sira-sira tapeusiung kot. Tameuseulaweuet keudroe. Tameuratéb dan lain sebagainya. Beu le seulaweuet keupada Nabi supaya geutanyoe meurumpok syafaat teungoh bak Rasulullah. Deungoe mantong mi? Kalon ka meuhi gadôh sidroe-droe. Nyan, tapi mantong ramé tinggai, mantong jeuet tapeugah. Inoe kira-kira ka poh 11, nak woe ju mandum. Lôn bagah trok udeh gampông. Kami. Dan na nyang ureueng-ureueng mi singoh hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Dan mi bèk taharab syafaat bak Rasulullah, meunyoe lé geutanyoe mantong na nyang lhèe boh keulompok nyoe. Mi, manusia nyang paleng seutia keupada geutanyoe tok Nabi Muhammad. Oh, han Teungku, linto lôn seutia cit. Bèk jak peugah. Han Teungku, peurumoh lôn seutia that. Mi, lôn tanyong bak awak droeneuh. Seandai jih lakoe droeneuh mupok bak jalan, beukah ulèe, iteubiet darah rot babah, mata teubli. Geukheun lé Teungku Imum, "Hai Bu, nyoe han mungken lé tatanom malam nyoe. Singoh mantong tatanom jeunazah lakoe droeneuh. Malam nyoe kana malam keuteuneuh, malam teurakhir ngon lakoe neuh. Nyoe kan ureueng droeneuh lôn jeunazah lakoe droe peutamong lam kama, malam nyoe neuéh malam keuneulheueh simalam teuk ngon lakoe." Neutem mi? Mata teubli, idong teusumpai ngon gapeuh. Nyang ka geubungkôh ngon ija kafan, neujiéh mi. Hana cit neupeugah seutia that keu lakoe. Han Teungku, lakoe lôn seutia cit lagèe tapeugah bunoe. Seutia kiban an uroe nyoe, ya, hana geumeukawen-meukawen laén. Kon han geumeukawen lagèe lôn keunoe, han geujeuet. Nyang keujeuet meukawen aja. Teuntra, polisi meutu, kapolsek, kapolres. Nyang aneuk buah, nyoe salah lakèe sipak. Ku sipak, ku timang, pakon hana lagèe nyan. Pakon siap salah, Pak, siap salah, Pak. Watèe woe rumoh, jih peurumoh nyoe, hai dijeuet. Ngon lagam peurumoh, han dijeuet. Adak lakoe droeneuh ka that dijeuet ngon droeneuh ka. Dijeuet. Parah lakoe droeneuh di. Ya. Maka mi, nyang keuneuk peugah lé lôn peue? Seutia that lakoe tanyoe. Meunyoe malam nyoe droeneuh meuninggai, insya Allah, minggu ukeue meukawen laén. Meunyoe droeneuh nyoe kadang mi, meunan meuninggai lakoe han tem meukawen laén. Pakon teuingat teuh aneuk. Ha? Tapi nyang kamoe agam hana mak cerita. Teutap meuninggai droeneuh, nyan meuh bak droeneuh 5 manyam, 10 manyam. Hana neumeuseudeukah malam nyoe ataupun hana nyan. Nyan meuh hana laju jeuet keu jameun lakoe, hana patéh. Galak. Maka jih mi nyan na meuh-meuh nyan sajan nyan, bèk that keubah. Neumeuseudeukah. Lôn teungoh lôn peugah balai, teuk neuwoe neujok jikeu lôn. Nyang keu nyan nyang tinggai cupo, tapeugah kan keu lucu bak keuchik. Tapi nyan nyan. Inoe harta geutanyoe cupo, nyang tapajoh jikeu ék tanyoe. Nya, nyang teukeubah jih keu warisan, keu wali teuh. Nyang tameuseudeukah, nyang keu nyan ata geutanyoe. Nya mi, na neuba meuh malam. Adapun lôn preh, enteuk lé dakwah nak cok. Nyang keu nyan mi, oh, meunyoe kon, malam nyoe meuninggai, padeb meuh, 10 manyam, ban 10 manyam jih keu jeulamé lakoe nyoe. Ban bayangkan, aneuk teuh ban lahé tanyoe ka meuninggai. Lheueh ujoh-ujoh tanyoe lakoe ka meukawen laén. Rumoh ka tapeugét sama-sama ubé raya. Kasô cukup lagak nyang merek Alga yum, 35 juta saboh. AC lam rumoh. Peugét sama-sama ureuëng nyan watée udeb tanyoe. Ban tameukawen, ban han lakoe teuh ka meukawen laén. Takalon, bukon kama geutanyoe ka geuéh ngon ureuëng inong laén. Likot rumoh na boh giri, dua boh, boh giri nyan pih ka icok igob. Aneuëk lé geutanyoe ipeuéh lam kama meukleh. Ikab lé jamok. Takalon, "Ya Allah, ikab lé jamok aneuëk lôn." Tapoh, hanjeuet tapoh lé geutanyoe. Lakoe geutanyoe meuseunang-seunang ideh ngon ureuëng inong laén. Jeulamé pane ata takeubah tanyoe nyan. Tiga teuk lôn ulang mi, nyoe na meuh-meuh nyan neujok keunoe bak lôn. Ban bék neujok keu lôn, peue cit neujok bak geuchik. Bak geuchik meukawen laén saboh teuk. Jeuet kan? Ayu bak geuchik nyan dua boh peurumoh ku. Gampông lôn bak geuchik dua boh peurumoh. Ayu nyan dua boh peurumoh bak geuchik. Tapi na dua droe ibu PKK. Ya. Maka jih péng-péng gampông neupeuidhin ju bak geuchik meukawen saboh teuk. Jeuet, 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 jeuet meunan, meunan. Bak droeneuh jeuet, bak peurumoh bak geuchik nyan jeuet. Buka, nyan keuh nyang keuneuk peugah. Nyang keuneuk peugah lé lôn mi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gobnyan paleng seutia pada geutanyoe. Watée geutanyoe geutimbang amal baik dan amal jahat cupo, nyan Rasulullah geudong bak binéh. Geudong bak binéh, keupeue geukalon umat geuh. Meunyoe memang brat keuburukan, nyan geutiok seuruban Rasulullah, geupeuduek bak keubajikan tanyoe sehingga leubeh brat keubajikan, sehingga geutanyoe jieb imeum hayati, keumudian tamong lam syeuruga. Ék siratal mustaqim tamong syeuruga. Meunyoe hana syafaat daripada Rasulullah, bék taharab mudah lé geutanyoe tajak bak siratal mustaqim. Tapi mi ureuëng syik lôn banmandum na lhée boh golongan. Nyoe lheueh nyoe mi ka jeuet dakwa. Dak lôn pih. Peue tapeugah meumpanyang-panyang that kan? Na lhée boh golongan cupo ayah lôn ureuëng syik lôn, nyan lhée boh golongan nyan hana meurumpok syafaat bak Nabi. Na idhin mi lôn peugah ata nyan? Na idhin? Atawa meunoe mi, meunyoe gohlom habéh ata lhée boh nyoe bék lé neuwoe jeuet. Meunyoe lôn bak dua boh kupeugah nyang ka na woe lôn kupiôh. Lét droeneuh i u mi. Ék nyoe. Ha, meunyoe ék nyoe ék droeneuh. Maméh i u inoe lagée-lagée ibu-ibu, oh, maméh. Ha, kami. Mi, na lhée boh golongan mi. Ureuëng nyan hana meurumpok syafaat bak Nabi teungoh. Nyoe mi, meunyoe droeneuh rhoh lam lhée boh golongan nyan, neuteubiet keudeh, bék neuthat keumarom inan. Ayah, bang, ureuëng syik lôn banmandum, meunyoe droeneuh na lam lhée boh golongan nyoe, neuteubiet. Lôn mi puah that lôn, meunyoe nyoe habéh kupeugah malam nyoe, nyan ka puah lôn. Adak hana geubri seudeukah jeuet cit teuh. Mau amplop bék dua. Ka mi nyang keuneuk peugah nyoe. Salasun la yaltaquni yaumal qiyamah. Na lhée boh golongan hana meurumpok ngon lôn teungoh peugah Nabi watée uroe kiamat. Na lhée boh golongan teungoh hana meurumpok syafaat lôn peugah Nabi watée uroe kiamat. Wa in shalla, bah pih gobnyan yakin that geuseumbahyang, Pak. Geuseumbahyang hana pre-pre nyoe meulasa. Sabe gobnyan, bahkan gobnyan azan sigoe-goe gobnyan imum nyang hana nyang imum. Tapi hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Bahkan, kon seumayang wajéb tok. Kon seumayang wajéb, seumayang sunat, sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah, sunat sigohlom suboh, bahkan lheueh suboh na seumayang sunat lé dua rakaat teuk gobnyan. Lheueh asa na seumayang sunat lé dua rakaat teuk. Sabe geuseumayang, tapi hana meurumpok syafaat bak Rasulullah teungoh. Wa in sama, bah pih yakin that geupuasa. Yakin that geupuasa. Kan puasa Ramadan tok, habéh Ramadan, Syawal, bahkan uroe raya göt jak teumé uroe raya göt puasa sidroe geuh. Puasa Syawal, Muharram, Sya'ban, Rajab, tiep uroe geupuasa. Senin Kemis hana peurayang lé, bahkan uroe Senin geupuasa, uroe Hameh baru geubuka. Nyan ban yakin cupo, tapi hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Kemudian, wa in zaka, bah pih yakin that geuboh zakeuet. Manok geupeulihara geuboh zakeuet. Padé dua gunca ka geuboh zakeuet. Yakin that geumeuseudeukah meulasah saboh sidroe geupeugöt. Masjid saboh sidroe peugöt geuboh nan gobnyan lom. Tapi hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Wa in hajja, bah pih yakin tagée haji. Tiep thon jak u haji gobnyan. Corona han jijak haji, gobnyan jeuet geujak sidroe geuh. Rot teuh geulangoe, wallahu a'lam, rot laôt geujak. Nyang pokok haji sabe geujak. Nyoe umrah cit gobnyan ureuëng po travel. Bak umrah gob lé gobnyan. Tapi mi, ureuëng nyan hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Soe ureuëng nyan? Yang pertama, rajulun la yuhibbu ilma wa ahlah. Mereka benci kepada ilmu agama dan benci kepada ulama. Na rôh tanyoe mi? Nah. Yang pertama, ureuëng nyang benci keu ileumé agama dan ureuëng nyang benci kepada ulama. Keu teungku lah. Na rôh tanyoe mi? Droe na benci keu beuet? Na benci keu teungku seumeubeuet? Hana. Droeneuh mi na aneuk beuet? Droeneuh bapak na aneuk beuet? Nan teusoe mi nyang benci keu ileumé agama? Geupeuté-peuté awak droeneuh han tem beuet. Geutanyoe cupo ureuëng nyang hana jak beuet dosa rayeuk, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Pakon desya rayeuk? Gara-gara hana tajak beuet. Karena le that huköm-huköm nyang hana tateupeue sehingga tapeubuet salah. Takira lé geutanyoe beutôi. Lagée contoh droeneuh mi, meuseue awak droeneuh ureuëng inong. Neuduek ikeue rumoh tan neutôb aurat, neumeu'ah desya ngon ureuëng agam gob, ngon lakoe gob hana neupakée lapék, langsong jeuet tupéh. Takira tanyoe jeuet, pakon ma ngon seupupu ilong. Droeneuh mi hana seupupu di rumoh. Droeneuh hana neupakée jilbab dalam rumoh, nyan desya. Bak TikTok droeneuh nyang janda-janda, nyang aneuk-aneuk dara. Memang droeneuh lam rumoh, tapi neubuka aurat, deuh uram-uram dada bak gob. Nyan desya neuh. Watée tapeugah, "Hai cupo peue neubuka jilbab inan lam bak TikTok?" Ilôn lam rumoh pakon ma? Lam rumoh ngon lakoe teujeuet. Nyan daripada pakai bajée hana peue. Na muphom cupo? Nyang ngon gara-gara hana tajak beuet, le that dosa-dosa laén payah tapeubuet, le that tapeubuet. Takira tanyoe jeuet, sabab ka biasa. Lagée deungon péng gampông. Péng gampông ijok lé peumeurintah, yue bloe grek mandum. Padum boh? 20. Itôh limong taboh. Han jeuet, salah ngon aturan. Nyan hom nyang teupeutupat teuma. Péng pangan, meunan cit. Cok péng tanyoe, nyang kon tabloe ngon iték, tapi kon tabloe baja. Ya, tabloe peue laén, tapeugah meulasah. Han jeuet. Mi ayah ureuëng chik lôn banmandum, nyang keuneuk peugah lé lôn peue? Le that dosa-dosa nyang geutanyoe lakukan, ata nyan hana tateupeue. Pakon? Wab geutanyoe hana tajak beuet. Tanyoe ureuëng hana beuet, nyan geutanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang benci kepada ileumé agama. Bék harab syafaat bak Rasulullah meunyoe geutanyoe kon ureuëng nyang beuet. Na muphom, mi? Na muphom? Mi. Droeneuh mi ada peue ureuëng agam. Na awak Ahok ijak bak geutanyoe, jak lheueh meulasah geutanyoe. Beungéh neuhan. Na awak Seulimeum ijak keunoe bak droeneuh, ijak reuloh agama, icok Quran ipriek-priek meuseue. Ijak awak-awak Cina ipeunayong, ijak keunoe jak dihina agama droeneuh, ireuloh agama Islam. Beungéh neuhan. Beungéh neuhan, beurayeuk neuh, beungéh neuhan. Seandai jih, jih iduek di gampông geutanyoe, ipeugét rumoh gampông tanyoe, na pakat teut rumoh nyan? Na pakat teut mi? Na pakat lét? Sama dengan seandai jih gampông geutanyoe na ureuëng nyang reuloh agama gampông tanyoe, na pakat lét? Meunyoe na rumoh tu na pakat teut? Lôn peuturi bak ureuëng droeneuh soe nyang reuloh agama gampông droeneuh. Na pakat lét? Ha, nyang pakat. Tu tiga tu ureuëng nyang keupuah até lôn. Seandai jih gampông droe na ureuëng reuloh agama, na pakat lét? Ureuëng agam, beuraya that tu. Seandai jih gampông droe na ureuëng reuloh agama, na pakat lét? Takbir! Takbir! Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Deungon ileumé geutanyoe ka tapeudeh Islam, deungon hana ileumé geutanyoe nyang ka tapeumaté Islam. Na muho surah kan? Bahasa laén meunoe bak geuchik. Deungon seubab tabeuet geutanyoe ka tapeudeb Islam di gampông geutanyoe. Ngon han tatem beuet geutanyoe ka reuloh Islam di gampông geutanyoe. Na pakat lét nyoe? Na tateuôt lé, keu bukti nyoe talét lakoe tilée payah talét. Nyoe cupo lagée lôn peugah. Nyang reuloh agama gampông droeneuh soe, nyang keuh nyang han tem beuet? Meu'ah Pak Geuchik. Seandai jih Pak Geuchik hana beuet, nyang reuloh agama gampông droeneuh Pak Geuchik. Tuha peuet hana ibeuet gampông droeneuh. Nyang keuh tuha peuet nyan nyang reuloh agama gampông droeneuh. Na pakat lét? Na pakat teurumoh? Nyan ho urusan ureueng droeneuh, lôn ka kuyuteut jak droeneuh pakat. Ketua pemuda han tem beuet, nyang keuh ketua pemuda nyan nyang reuloh agama gampông droeneuh. Droeneuh mi hana tem beuet, droeneuh nyang reuloh agama gampông droeneuh. Na muphom cuba? Jilét droe beutôi-beutôi. Kai lôn meunoe kon kujak beuet ureueng droeneuh, hana galak ku that. Uroe nyoe Teungku perangkat desa mantong jih ibeuet peunoh meulasa. Nyoe geuchik nyang puwoe Teungku seumeubeuet, geuchik phon hana beuet. Nyoe. Ai lôn ka peugah geuchik sinoe, geuchik noe cit ka Teungku. Ka jeuet kujak peugah lagèe nyan. Di gampông lôn bang, Pak Geuchik. Alhamdulillah, Gampông Rabo, Kecamatan Seulimeum. Jalan Jantho, Simpang Jantho, ék 1 kilo. Droe kujak peugah teumpat nupa, tabak bangga keu gampông droe ku. Perangkat desa dari geuchik sampai tuha peuet mamandum wajéb jak beuet. Lhèe goe meuturot-turot hana jak beuet. Lhèe goe meuturot-turot han geutem beuet. Tanpa alasan yang jelas, dipecat daripada perangkat desa. Anu uroe nyoe hai teujeuet lom. Walaupun juta 300 sibuleuen. Am taduek-duek tok droe teuh. Taduek-duek tok nyang hék gampông kan Pak Geuchik. Nyan bak lôn peugah kan Pak Geuchik nyang paleng hék lam gampông Teungku Imum. Hai Pak Geuchik, hék cit. Na ureueng paki, Pak Geuchik ya hôi. Gob paki teuh teungoh malam, teungoh mangat taéh, teungoh malam, malam Jumat lom. Hai malam Jumat hék, teungoh uroe peukan. Hai kamoe Seulimeum deh malam Jumat nyan hék, payah éh bak awai. Hai peukaru malam Jumat ka cukup susah teuh. Ka hami, na muphom, deungoe lé mantong. Amun deungoe-deungoe tok pun hai, nyang hék ka lôn inoe. Ka hami. Maka Pak Geuchik, hai mungken sinoe ka awai teujadi kan. Neupeugét lagèe nyan Pak Geuchik. Meuhan neupeucat ju keudeh. Ramé that bagi sinoe padit droe ureueng 600 leubeh boh KK. Maka ramé, nyang ka puluh hana le Pak Geuchik, cuma 87 boh KK lé teuka. Nyoe padahai meunyoe peucat nyan hana lé ureueng laén cit. Ha, tapi han teujeuet cit lôn kala, alhamdulillah. Keudoa gampông nyang beugét tabi sampai dunia akhirat. Nyoe mi. Neubeuet mi. Maka geutanyoe nyang hana beuet nyoe, ha, gampông reuloh. Lôn kala hai malam Molot saboh sah ureueng seumayang. Meunyoe luwa Molot, wallahu alam, cit hana ju kèe Teungku Imum tok keudroe. Pak Geuchik, Pak Geuchik azan, kamat, lam Teungku Imum. Nyan doa hana, rahôb ju muka, wallah. Fatihah. Awak su, tinggai bileue sidroe teuk. Jai bileue bri ka bunoe lagoe. Na seumayang phon limong geuh. Pak Geuchik, na tuha peuet, Teungku Imum, bileue. Limong keu peuet geuh tagai. Paham keu Astagfirullahaladzim, nyan mantong ureueng. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sidroe-droe juga dah ureueng. Sidroe, sidroe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Prup keu prok jaroe. Ikrar Teungku Imum mantong ramé, beurangkat ngon bileue tok tinggai likot. Ka, óh lheueh nyan, keuneuk baca doa, na, nggo, kaseb, rahôb jaroe, kheun Fatihah aju keudeh. Ureueng tan lé tinggai dua teutok. Amdeh bileue ka bunoe lagoe mah, ingat hana soe gulong tika. Nah, hana peue panyang-panyang that baca doa, rahôb muka tak oh. Meuratéb teurajak aju. Bukon meuseulaweuet teurajak aju. Nyan mi, nyan uroe nyoe. Leubeh-leubeh lam gampông ureueng hana geubeuet lé tu. Nyoe mantong na lah gurèe geutanyoe Teungku Imum mantong. Lôn kalon sinoe ramé ureueng-ureueng dayah mantong. Coba bayang ngon 10, 20 thôn ukeue. Ukeue na nyang gampông uroe nyoe, Pak. Iboh Teungku Imum, hana duek saboh lé. Duek rapat. Ata Teungku Imum hana meusoe-soe tém, maka jih geupeutaba lé Teungku Imum meunoe. Gaji 1 juta sabab. Meusoe-soe tém Teungku Imum, na nyang Teungku Imum ku cit mupèng keureukoh tan. Kok trép ka ureueng meuninggai, hana-hana lom ureueng meuninggai.